Mandra. Hei, bangun. Hei, Mandra. Hei, bangun. Aduh, ada apa lagi sih dah? Orang lagi tidur, ngimpi-ngimpi saya hilang dah. Berisik banget. Tahu kayaknya kagak ada lu sepi. Sekarang berisik banget, mana kita iseng jadinya. Lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja. Udah. Duduk. Iya. Dari mana aja hujan saya begini? Dari rumah, Jang. Mau nanya anak katanya sakit. Iya, sore tadi baru dibawa ke dokter. Encing lu yang nganterin sama si Ahong. Habis gue kecapean banget, Dul. Tahu kenapa ini udah malam begini belum pada datang? Antriannya panjang kali. Apa mobil si Ahong mogok? Orang kata mesinnya udah rada rewel tuh. Emangnya si Jenab sakit apa sih? Sakit yang kayak dulu, batuk-batuk sampai pusing. Gimana orang disuruh makan aja susah. Gimana tuh penyakit kagak dateng. Udah lama dulu nggak datang kemari tuh. Baru Encang ngomongin kemarin. Sekarang lu nongol. Dasar umur lu panjang, Dul. Nya lu bagaimana? Nggak apa-apa kan? Alhamdulillah, Cang. Sehat walafiat. Tadi Nya juga salam buat Encang sama Encing. Sama-sama. Gue juga udah lama nggak pergi silaturahmi ke tempat lo. Habis gimana kerjaan banyak, Dul. Kalau udah kerjaan banyak, lupa kemana-mana. Ngomong-ngomong, lu udah kerja di mana, Dul? Rencananya saya lagi ngelamar di Trakindo, Cang. Trakindo? Wah, hebat. Trakindo perusahaan besar, Dul. Gue doain deh lu supaya dapat kesempatan yang baik, biar cepet naik pangkat. Siapa tahu ntar lu diangkat jadi bos. Makasih, Cang. Nah, itu dia datang tuh. Lama amat sih, Pak. Itu, Bang. Mobilnya mogok. Iya, Bang. Karburatornya agak macet, Pak. Gue bilang juga masukin bengkel, kagak percaya sih. Udah lama, Dul. Oh, baru, Cing. Ya, Nab, gimana kata dokter sakit apa? Nggak apa-apa kok, Be. Cuma flu biasa. Sama darah rendah dikit. Nah, mangganya. Makan aja susah sih lo. Apa kabar, Bang Dul? Alhamdulillah. Kok udah lama nggak main ke pabrik, Bang Dul? Kapan-kapan deh. Oh. Kalau gitu saya permisi deh, Pak. Iya deh. Terima kasih ya, Hong. Sama-sama, Pak. Ayo, Bang Dul. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jenab, obatnya diminum. Biar besok bisa pergi daftar kursus. Emangnya mesti besok, Nap? Iya, Be. Ntar kalau telat mesti nunggu lagi. Kalau gitu minum obatnya, biar besok bisa ngedaftar. Ya? Aduh, saya tinggal dulu ya. Iya. Ini ke dalam ya, Dul. Iya. Maaf malam-malam abang kesini. Nggak apa-apa. Makasih ya abang mau kesini. Kamu nggak jadi kerja? Enggak. Mau ngelanjutin kursus aja. Ya, bagus kalau gitu. Abang mau ngejelasin semuanya. Abang mau ngejelasin soal apa? Ya, soal kejadian malam itu. Waktu... Udahlah, Bang. Nggak usah dijelasin. Buat saya semuanya udah jelas. Semua salah abang, Nap. Sarah nggak salah. Iya. Sarah emang nggak salah. Abang juga nggak salah kok. Sudah cukup senang jadi saudara abang. Sekarang saya sedang belajar mencoba mencintai orang lain. Maksudmu Ahong? Nggak tahu. Pokoknya orang lain. Bukan abang. Obatnya diminum, Nal. Jangan minum, Dol. Makasih, Ceng. Tapi kamu janji ya? Janji apa? Iya, janji nggak mau ganggu hubungan aku lagi sama Dul. Oke, aku janji. Benar. Iya, masa kamu tidak percaya sama aku? Kalau aku tidak punya niat baik, buat apa aku minta maaf? Dan juga buat apa aku sumpah-sumpah untuk tidak mengulangi perbuatan dengan si Dul? Iya kan? Tolong dong, Sa. Beri aku kesempatan untuk memperbaiki diri. Dan juga tolong, supaya hubungan kita tidak putus begitu saja. Putus gimana? Iya, nggak putus. Maksudku kita masih berteman kan? Berteman? Iya dong. Apakah aku nggak pantas untuk berteman dengan kamu? Kita masih bisa berteman kan? Iya, hanya berteman kan? Oke. Apaan nih? Iya, jabat tangan untuk berteman. Benar kamu tidak mau makan? Enggak deh. Aku mau pulang aja. Baru jam 8:30. Aku udah perlu, ya. Aku perlu antar. Nggak usah, bisa mau pulang sendiri. Ya, Roy, selamat malam. Beres, Bos. Beres gimana? Pala lu bawa menyan. Bukan gue yang beresin. Lu tau nggak? Oke, tenang aja, Bos. Lu kenalin yang namanya Sidul? Tahu, Bos. Cirinya gimana? Hidungnya gede, bocah kucai. Tinggi anaknya, tinggi. Itu si Hans, bukan si Dul. Li, lu kenal si Dul? Supir oplat itu, Bos. Betul. Ini ongkos operasionalnya. Tapi ingat, gue pengen si Dul tuh babak belur. Ya, tes, Bos. Tapi lu jangan kebablasan terjadi kasus lagi. Gak mungkin, Bos. Kita kan udah profesional, Bos. Profesional. Perlu berapa lama? Besok bisa kelar, Bos. Jangan buru-buru. Lu kuntitin aja. Gue lagi baikin si Sarah supaya gue nggak dituduh jadi dalangnya. Ngerti kan? Ngerti. Pergi sana. Oke, Bos. Ah, hampir opet aja nopek. Aik! Tonjok mari. Tenang mari. Pegang naik mari. Gua kemari. Set. Tuh. Gua tenang lagi, tonjok lagi ke atas. Gua kemari. Hah, gua piak. Gua kebut lagi. Balik lagi kemari. Hah! Set. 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 Aik! Ah! Hebat nggak? Iya. Siapa tuh? Hei! Siapa tuh? Satu guru, satu ilmu, lu jangan ganggu. Kalau berani kemari. Saya B, Mandra anak Babe. Lu Ndra. Hah, untung lu ngaku. Kalau enggak, kena jurus jampang lipat ke menit, tahu nggak? Duh, lu. Duduk. Hah. Dari mana lu? Dari rumah Polela. Lu bawa oleh-oleh? Oleh-oleh apa sih pakaian saya? Kayak pendekar nggak ada gurunya lu. Hah. Tinggal lu ya? Demen banget nengga dulu jadi orang. Dia. Nah, Andra. Iya, Nyak. Nih, baru dibawain, nggak lihat apa? Lu setengah mateng gua. Heeh. Abang gua pada meluang nih. Habis itu ngapalin jurus yang baru yang kemarin. Kayaknya minum itu terus setengah mateng. Iya. Abang jadi kuat kan? Iya dong. Ntar habis ini abang makan. Saya udah gorengin daging giling. Daging giling? Yang kemarin tuh kerja halus, karena abang giginya nggak ada. Ya itu nanti tinggal nelen aja abang. Enak aja lu. Banyak lu. Iya, sayang orang nggak percaya. Enak kan? Habisin bang. Habisin dulu. Nasinya masih ada, Nyak? Ya nggak ada lagi. Lagian emang masak cuma sepasang berdua. Karena lu datang kagak ngomong-ngomong sih. Kalau yang masih ada bakal gua nambah, saya bakal lu. Emang lu belum makan, Ra? Belum. Orang saya kagak dikasih. Lu belum dikasih makan sama Mpok lu? Ya iya. Emang Mpok lu nggak masak? Nggak beli beras? Ya masak. Cuman saya kagak dikasih makan. Kelewatan amat si Lela, Bang. Orang saya seharian-seharian diomelin melulu. Yang bener lah. Lah iya, ngapain sih saya bohong? Lu kali bandel. Nyolong kali lu ya? Saya nyolong apaan sih? Kata aja Po Lela sekarang udah kagak sayang sama saya. Segala katanya saya sering nyusahin lah, sering ngeselin lah. Kedakaran kayak ayam menelor. Lah kalau saya ayam, emang bebek apaan? Kalkun. Iya, kan bukan ya. Udah diam lo, jangan ngomong. Malas-malasin gua aja. Tidur sana. Lagian lu bau banget, Dra. Pantes aja lu dikatain kayak ayam. Ya, Bang. Lu jangan ikut campur, diam-diam aja. Oh, orang tiba ngomong gitu aja marah. Ya kan gua dibang gitu aja doang. Dra, bawain dulu nih. Kalian, benahin. Ampun. Malu lu ngeliat. Ya Allah, ya Allah. Tuh, baru datang aja udah nyusahin. Siapa yang nggak mau kesel tuh, Bang? Sian ya nasibnya tuh anak. Dari masih kecil. Iya, ya. Dari dalam perutnya emaknya aja udah ketahuan. Kenapa? Itu emaknya melilit-melilit kayak lindung setrum. Nah, abang bisa aja yang perempuan emang begitu. Mau latihan lagi nggak? Nggak ada, gue capek, pegel. Tidur. Hah? Tidur? Tidur? Ada si Mandra. Alah, dia kan tidur, ntar gue dia ngorok di luar. Yuk. Yuk. Bye-bye, kamu jatuh. Udah tidur nggak? Cepet amat tuh tidurnya. Capean kali, lapar kali. Kolokan sih pagi naik segala. Apaan sih berisik banget lu anak? Saya ngomong. Dulu diam. Takut lu. Ah, takut banget. Bang, diam. Orang sendirian juga. Oh, berisik amat sih, Mbak. Nyamuknya banyak banget. Makanya kalau pakai kain, kredongin, selimutin. Kagak ngomong-ngomong tidur, berisik banget. Pengen kata apa lu? Oh. Nah, apa sih lagi Bang si Mandra? Mandra tuh, beli nyamuk. Kita bisa bawa nyamuk, Bang. Iya. Oh iya, Pak. Enggak. Kan gue capek banget, ah. Capek ngapain? Tidur capek. Habis latihan. Emang kalau lu tidur mulu. Lah, latihan apa, Bang? Hah? Macem-macem aja. Orang deketin nggak boleh. Bang, suara apaan tuh? Iseng banget, Bang, dah. Bang, Bang, apa abang kupingnya kecil banget, Bang. Ada apa sih lagi? Dia bang ngagetin aja lah ini. Lu yang ngagetin, kaki gua lu kitikin. Saya kira kuping abang kecil. Enak aja lu, kuping sama kaki kan lain. Udah orang nggak lagi tidur emang tahu apa? Oh. Tuh bang tuh, suaranya ya. Iya, suara. Iseng banget bang. Ih, bang ikut abang mau kemana? Bodoh, bodoh, abang ikut ah. Bodoh, bodoh. Mandra, bangun. Hei, Mandra. Hei, bangun. Aduh, ada apa lagi sih dah? Orang lagi tidur, ngimpi-ngimpi saya hilang dah. Berisik banget. Tahu, tadi mah kagak ada lu sepi. Sekarang berisik banget, mana kita iseng jadinya. Luar. Di luar banyak banget nyamuk, be. Biarin makan nyamuk lu, biar habis tawan. Ayo keluar. Nah, depan. Keluar. Kalian ronda sono. Wah, hampir-hampir colok lu, Bang. Kalau apa dibawa udah. Ya Allah. Ya. Dul. Dul. Ya. Apa ya? Lu kagak makan lagi? Oh, kagak ya, tenang. Emang kenapa sih? Ini nasi sama lauknya masih banyak banget. Ini jadi ingat si Mandra. Tadi kan dia pergi belum makan apa-apa tuh, Dul. Kesian ya. Nah, sekarang kok belum datang. Tahu deh, Tun. Udah dah, lu ganti baju dah. Bioskop juga udah habis. Nah, untuk ke depan tuh. Ya. Nggak ada Bang Mandra sepinya. Ya begini lah, Tun. Ditinggal sama orang yang jalan ngumpul sama kita. Kalau dia ada, kita kagak peduli. Kalau dianya pergi, baru deh ngerasa kehilangan. Iya, Nyak. Gak ada Bang Mandra juga nggak enak. Apalagi Mas Karyo belum pulang. Ah, lu baru juga ditinggal Mas Karyo seharian aja udah bingung. Gimana kayak Nyak, ditinggal babe lu udah hampir setahun. Orang tuh makin tua makin banyak kehilangan, Tun. Kehilangan apaan, Nyak? Ya banyak, Tun. Ntar kalau lu udah nikah, lu kan bakalan punya anak. Nah, lu bakal ngalamin apa yang Nyak alamin. Kalau umur lu panjang, lu bakal ngalamin ditinggal laki, ditinggal anak. Tinggalin anak? Nah iya dong. Ntar kalau anak lu nikah, dia kan bakal ninggalin rumah, ninggalin elu, ngikut lakinya, punya rumah sendiri, iya kan? Nyak juga dulu gitu, waktu nikah sama babe lu, Nyak juga ninggalin rumah. Abang keluar dulu ya, Nyak, ya. Kali-kali aja Mas Karyo pulang. Kalau kagak ada si Mandra, yang narik opet siapa, Dul? Ya sementara dulu aja deh, Nyak. Kapan lu kerja? Ya, sementaranya sambil nunggu panggilan kerja daripada nganggur. Si Mandra bener pulang ke rumah babe apa kagak ya, Dul ya? Jangan-jangan dia kagak pulang ke rumah babe. Mana dia kagak punya duit barang seperak-perak acan. Ya, aduh, susul ke Mangkong deh. Mau ganti baju nih. Oh. Lu, Dra. Ya balik. Iya, gue udah tungguin. Lu udah makan belum? Belum makan dari tadi. Belum. Lu makan deh, gue sediain tuh. Ya Allah, belum makan lu.